Arlong kelok kephur nang jatin pen akaprek along anta Arlong kelok kephur erjok raratum aning kedok de matining kang samse ketipaklai sonsi west karbiang long matini jang karbiang long soceng constituency arlo prek jam mati malong port side mate Arlong kelok kephur ke jorbom along tinatim kephur pen ajoine alu pinang atim atowar kinini lapente kedam kebang kesung lapente anparta along de kano hogdun utat raratum ning kedok de matining kang samse ketipaklai ko Lapenan parta halapu business association along advisor Paul inti pensitame lahayaron repin pen mate longli kipu nang jipu alu kedua long adim pen akapek along anta kipu dam pen kipon aret ke karbiangong tunas konsil penta kacelang dun bek nang jipu si rara tum chuni ripon padu hamren pen berita pangda pon Pearson ronghang news 24 karbiangong penangaran ni pen arju dun long lo Arlong kelok kephur polama bang na so quad side Arlong kephur pen ko pulama ahok pet a permission ki piji adema bang hadake phurlo to hadake arona teng pen choklo mane setame non ke hamren akung array a permission ave pin pen la hai alang tum tax la pen la hai levy la hai tp chalan la hai kaduk ka ve ave pen la pen council along pen ave pin pen pinier nia banke aning hanga lingsi Arlong kephur pen environment isia environment ka phalang no lo la sila bang thuke council authority team kar biang long atumta chelang dun paminai pusi nilitum ahin pen tuning ring tung rada hin pen la si aron kalili kalang lang pen adim permission kalipin pen ke pi la bangke itum a resources la se kapana hoglo inut bahini hoglo reng po setame inut bahini ke reng chot la bangke karbiang long rat ke reng redaji la pen council ar livi talong a revenue talong le daji la se la hai kadu ka ve pini ke kenang solo team karbiang long mate council kachari council authority atum la hai Arlong kelok aning hang aling pen ke phurtap la pen la hai kapana hoke prabjin pen la hai long investigation do nangi la pen ke chok che abang phuatong phan ke adai an nangi pusi ni lihin pen tuning ring tung la pen pachining tung